los yuav nyaj ces ntau li lawm. Tau kawg mas. Faib kawg xwb lawm. Laij ces faib nrab twb laij. Peb tuaj txog teb, peb pib mus hais nplej lawm, peb cov neeg mas nquag tshaj. Tas hlais nplej lawm. Pais tsuag tsuag nram luag teb mas xyov ntau kuv tsis paub, thaj lab pom nej. Hlais ib kab tuaj mus mas nej ua koj. Tuaj mus hlais nplej, tuaj txog teb lawm tuaj hlais nplej li no kiag na. Tsoom me phooj ywg, lawv twb muaj ncau ne, pav ncau. Cov Hmoob hlais nplej, nplej sib ces kuv kwv tuaj sab tod yom. Thaij cov nplej, nplej zoo li no. Lawv tuaj hlais nplej no. Tsoom me phooj ywg nyob deb nyob ze los tuaj pab peb hlais nplej lawm, hnub no tuaj hlais nplej lawm. Tshav kub kub li. Es nej hlais ncej toj nqis hav los tsis hlais ib tog tuaj los? Tuaj hlais nplej teb os, lawv tshav kub kub li. Ib co nyob puag tom no tsis tau tuaj. Hais kuv tshiab tom koj kuv mam thaij tom no tuaj. No ntawd hlais nplej, hlais tsis muaj lub tsis muaj log li. Teb tej coob kawg thiab na, ib co tseem nyob tom no tsis tau hlais nplej, tsis tau tuaj tom luag teb. Ib co twb los hlais ua ntej no. Ib co puag tod. Hlais nce toj hlais nqis hav na lawm. Saib nws noj dab tsi nws pheej noj qhob noom los. Es nws twb noj noj. Tsis ob tug me nyuam cia. Tsev ntaus ces hlais kom ntev tsawv ntag. Hlais kiag hauv paus kav liam ntag. Cov no hlais nplej xyov, hlais no. Lawv hlais tod tuaj, cua nplej qaug tod tuaj na. Aib tsis txawj teb. Cov nplej hlais phab no kom nto puag pem lawm, ntau tiag. Cas xauj xauj thiab. Nws muaj dib li no. Ua pem li ua deb dhau, cov nce luaj ntsaum xwb. Puab hlais tom tod tuaj na ha. Koj saib hais tias twg noj dib yog noj yog ho pais thiab. Es nej ua cas nej mus puag pem roob thiab? Pem nej ces wb tuaj tsis laij. Ib co dua ntais puag pem no, pom me ais.